All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong atum pen Rongkhang MAC constituency arlo Rongkuroi Left Wing a polling station arat atum pen chepatirpi ponsi Khanajan pathu aklam along prekjam Rachari asong pen kache-o atum aphan APHLC asong along kedeng pon amei mesen pen kepaduk pon. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong atum pen kedamtang Phre niphai sirkep arni labangso kedeng pon amei kangni pon along Rongkuroi Left Wing a polling station ameiphu Ronjit Terang pen chari pon amei along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kedanglok Rongkhang alongri arlo APHLC asong kepangtang pon atum pen bangso amei along chetong ponsi mesen pen mei ardi paduk ponlo. Rongkhang MAC constituency arlo sitame APHLC asong ajakong ansose rat atum pen kepangtang dunthu bomji aphan labangso amei along pen Rongkuroi Left Wing a polling station arat atum aphan APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen don thomkep sose ahemtun atum aphan Karbi apoho pen All Party Hills Leaders Conference asong along mesen pen deng ponsi khaidet longri kachinghon alam aputhak lapen Sixth Schedule aputhak rat atum aphan lapusonsi than tekanglo. Rat alongle aphelang Karbi Anglong arat anghoi along kopi apotsi bang komatso kichi kebeso aphan kosonsi pihai lo lake. Jongjung ahem ma la. Karbi Anglong alongsi dobomlo, lasi dobomlang ilitum. Seta hong pen kevang atum dak nang-ong-ong. Aphi-ong nangbar-ong pulotangte ilitum abang lam dampo dolo atum lake. Laphansi kivirpo. Ilitum alam ardi avebompo. Dak kopima kipi nangji ason an abangke ilitum abang longdundebompo. Council anghoi ta aphi-ong abang cherai-onglo. Bore avarsai sakuri pon aphi-ong abang nanglongdun-onglo. Nonke contract keklem ta akuti kuti ta ha Marwari atumsi longbomlo. Pulotang ilitum ke lambomlo kedi. Det longri ahemphu atum arideng pen ke dambom avebomlo. Lam chetchet, lam chetchetlo. Non ilitum aphai kadokave chelakhalo pulotangte to, pudam nang lakh phli ra suri phoket. So Karbi aso atum lapen Langlu, hala kaprek kaprek a-tribal atum, Dimasa, Garo atum pen pangrum pero itum ke lakh throksi pu pudam nang. La lakh throksi amonit aphan ke hala hong pen kevang atum dak jongsi lakh kep lakh krepho amonit dak nangplengroklo pulotangte lam dampo kedi. Mei jutdet aphi Karbi Anglong Live athengno along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen Karbi Anglong arat atum aphan kethan alamthe non ilitum arjupon sinang. Pen dak pini ning arong alam abang lalo, kaprek kaprek asong BJP, Congress, ASDC, lapen kaprek kaprek pen abangke don thomkep arat pini dak nangchepa-okdunlo, jakong nangpidunlo. Lasi nelitum song ahin pen abangke alangtum aphan abangke songjapo, songjapi pusi hokponlo. Labangso asong along pini arni thangnat pimo ave pusitame alangtum det longri khei aphanlo pu la matha chini pensi pini abangke dak jakong nangpidunlo. Lasi ithe alam abang neli puthungtung, APHLC asong atum abangke lake ningkan arjon tame lason cheroktok amei lapen kangdang amei keklem abangke lake ingtontelo. Athema nelitum ke lake election vanglo apot laso ahutsi klem hurhur nangpo, chepahai nangpo, laphan chot le karlen kali. Nelitum karlen abang lalo, Karbi Anglong atok ano kedo-an ha inglong angchunlong edon vele do tame hala aphan ta damsi than pachini nangpo, Karbi Anglong aron kopuson ma, kachari neng kopuson ma, lapen komat atumsi dak longle phelang, boreng avarsai la ajakong kedo ma lahaihui abangke kethan pachini neng abangke nelitum ke arpulo. Lasi non nangkacharibom atum jong, non ketheklong abangke Karbi Anglong arat kamatha kesung. Halaso aning arlo amek along abangke Ingti ketai nangta ingtontelang. Pining lethot tame election along abangke APHLC asong atum kachesong abangke bang konat aso keche kebe aso amen ingthansi dak longle phelang bang ko-an ma nangkacherai nangkathitang an abangke nangcheboi nangji pusi kachesong. Seta hala pu abangke bang abongli aphansi non abangke ticket abangke pithu. Phurkimo along kechengsi lo Karbi Anglong phurkimo along ke. Lasonsi Ingti nangtai abang ingtonte. Non anta contract akethe kethe alakh pen akuti pen kachenglong tame ha Marwari komatne asing aphansi non anta pusi pibomlang. Lasi lahaihui Karbi Anglong akhi ke lake Karbi Anglong arat apharman lo ti. Hong pen kevang atum aphan kipi nangji kajinso dun nangji akenang avelo lake. Kopi pusi la ingtonte rek ma. Lasi itum kachesong ma abangke lake dambompo lake. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.